mix you a lot. A GRA certified cashmere wool yarn covers it in multicolor printed cotton, obtaining a refined pattern. Working on the gauge with a count of 2800, this yarn immediately inspired texture light to the artisanal traditions of North countries. Luxury garment with a heritage look and informal elegance that connotes refined simplicity already are marked in the color card for the other colors the minimum is 8 kilos for different combinations based on our article eco cuisine please contact the technical department